Briwsion caws. O! O! Ffwr llwyd. Hmm. O! Helo! Dwi'n brysur yn chwarae detective heddiw. Mae yna sŵn rhyfedd yn dod o rywle. Chi'n ei glywed e? Na fe to! Ti sy'n y llwyd? O, o'n i'n gwybod! Dilynais i'r holl gliwiau. Y caws, y ffwr llwyd a'r gwichian. A nes i ddatrys dirgelwch y sŵn. Beth? Os gen i stori am ddatrys dirgelwch? Wrth gwrs! Hoffech chi ei chlywed hi hefyd? O! Dwi'n caru adrodd stori. Shh! Mae fe'n dod nawr! Un, 2, 3, bŵ! Waa! Cwac! Cwac, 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 cwac. O, Deio, ges ti gymaint o fraw! Chwarddodd Mali Hwyaden. O'n i'n meddwl bod ti'n mynd i lewygu, ychwanegodd Teleri. Oedd dy blid i'n sticio lan fel pinne, medde Bess a Blod. O, diar. Roedd chwiorydd Deio wrth ei bodd yn chwarae tricio arno fe. Ond doedd dim ots gan Deio. Roedd e'n hapus a'i ben mewn llyfr o fore gwyn tan nos. Roedd Deio'n darllen popeth. Llyfrau am anifeiliaid, llyfrau am deithio, llyfrau am adeiladu hyd yn oed. Roedd Mam yn poeni braidd am Deio. O, pam na ei di allan i'r awyr iach, cariad? Mae'n ddiwrnod braf, ac mae llwythi o bryfed blasus ger y pwll. Ti'n llyged y le, Llwyd. Mae hwyed wrth eu bodde'n bwyta pryfed tew. Ond na, tra roedd Teleri a Mali a Bess a Blod yn sglaffio pryfed ac yn bincio ger y pwll, roedd Deio ar y ffôn 'da'r llyfrgell yn archebu llyfr arall. Hy! meddai'r merched, mae hela pryfaid yn llawer mwy o sbort na darllen llyfrau. Ti'n iawn, Llwyd. Mae darllen yn hwyl hefyd, on'd yw e? Wel, un bore, daeth gweiddi mawr o gyfeiriad y pwll. Help! Ffoniwch yr heddlu! Mae rhywun wedi dwyn y pwll! Gweud y gwir, roedd y pwll dal yna. Ond doedd dim diferyn o ddŵr yno fe. Roedd y dŵr i gyd wedi mynd. Hym! Diddorol! Meddai Deio. Mae'r pwll mor sych ag anialwch y Sahara. Diddorol! Meddai'r merched. Mae'n drychineb! Roedd Deio eisiau helpu chwiorydd. Na fi edrych yn fy llyfrau i, meddai'n garedig. Falle bydd ateb mewn fyna. He! meddai'r merched. Dyw llyfrau ddim yn mynd i ddod â'r dŵr nôl i'r pwll. Ond roedd Deio'n benderfynol bod ateb i bopeth i'w gael mewn llyfrau. Cyn pen dim, roedd e wedi dod o hyd i lun o argae. Rhywbeth sy'n cael ei osod ar draws afon neu bwll i stopio'r dŵr rhag symud o un lle i'r llall yw argae. Os oedd argae ar draws y nant, yna bydde'r dŵr yn methu llifo i mewn i'r pwll. Oedd rhywun wedi adeiladu argae? O, bydd rhaid i fi chwilio am gliwiau, meddai Deio. Mae pob ditectif da yn dilyn cliwiau. Hmm. Aeth Deio ati'n syth. Yn gyntaf, gwelodd frigau wedi torri. Yna, ffwrdd llwyd. Ac yna, olion traed pitw. Hym! Diddorol! Meddai Deio. Mae'n rhaid bod gan y brigau a'r ffwr, a'r olion traed, rhywbeth i wneud â'r dŵr yn diflannu. Dilynodd Deio'r olion traed nes dod o hyd i argae. Mi roedd 'na argae ar draws y nant. Ond pwy oedd wedi ei adeiladu fe? Ahem! Fi! Gwichiodd llais bach. Na, nid llwyd wnaeth. ond llygoden fach swil arall, Jack! Waw! Roedd Deio'n llawn edmygedd. Roedd Jack wedi wneud jobyn da iawn. Ar ôl dweud helo a chanmol yr argae, eglurodd Deio wrth Jack nad oedd unrhyw ddŵr yn y pwll. Roedd yr argae wedi stopio'r dŵr ei gyrraedd. O, o dwi mor flin, atebodd. O'n i'n darllen llyfr am, am sut i adeiladu argae, ac o'n i eisiau rhoi tro arni. O, dwi 'di darllen y llyfr yna hefyd, medde Deio. Roedd e wrth ei fodd ei fod e wedi dod o hyd i rywun a oedd yn hoffi darllen gymaint â fe. Hoffet ti adeiladu wal tro nesaf? O, cŵl! meddai Jack. Ond yn gynta, aethon nhw ati i ddymchwel yr argae, er mwyn i'r dŵr lifo mewn i'r pwll unwaith eto. Hwrê! Sgwn i os aeth Deio i mewn i'r pwll gyda'i bedair chwaer. Mae'r ateb yn y gân. Un, dau, tri, dyma hi! O, edrychwch! Mae yna bum hwyaden fach yn mynd am dro. Helo, hwyaid! Pum hwyaden aeth i'r llyn, traed bach du a phlu bach gwyn. Gweiddodd mam yn ddigon crac. Pedair sydd ar ôl, cwac, cwac, cwac. Un, dwy, tair, pedair. Pedair hwyaden aeth i'r llyn, traed bach du a phlu bach gwyn. Gweiddodd mam yn ddigon crac. Tair sydd ar ôl, cwac, cwac, cwac. Un, dwy, tair. Tair hwyaden aeth i'r llyn, traed bach du a phlu bach gwyn. Gweiddodd mam yn ddigon crac. Dwy sydd ar ôl, cwac, cwac, cwac. Un, dwy. Dwy hwyaden aeth i'r llyn, traed bach du a phlu bach gwyn. Gweiddodd mam yn ddigon crac. Un sydd ar ôl, cwac, cwac, cwac. Un! Un hwyaden aeth i'r llyn, traed bach du a phlu bach gwyn. Gweiddodd mam yn ddigon crac. Does dim ar ôl, cwac, cwac, cwac. Dim un! Mam hi aeth am dro i'r llyn, traed bach du a phlu bach gwyn. Gweiddodd mam, dewch, cwac, cwac, cwac. Daeth pawb yn ôl pob un wan Jack. O, dyna hwyl yw splasio mewn pwll, on'd yfe? Mae Llwyd a fi'n dwli ar stori a chân dda. Chi hefyd? O, gwych! Ta-ta ta! Welwn ni chi 'to.